Os presento el cuento Papá, Mamá, Anita y yo. Papá, mamá, Anita y yo. Formamos una familia muy unida. Jugamos mucho. Juntos miramos la televisión. Vamos de vacaciones. Pero la familia a veces se tensa, así. Está a punto de romperse. Crack. Se rompe en 1000 pedazos. Todos estamos enfadados. Y cuesta volver a encontrarse. Por suerte, todos acabamos relajándonos. Y nos volvemos a encontrar como antes, con una gran sonrisa. Y nos abrazamos muy, muy fuerte. Papá, mamá, Anita y yo.